жігіттер қаранда крыша қалай құлап тұрсаған. Ужас, төбеден шығады. Біздің телеканал ғана против домының крышасы. Крышасын қаранда. Сындық болып жатыр. Мына үйдің жарты кіршасы. Осында мәсінелер астында қалып. Дома оторвало. На машину на нашу упала. Там девочка даже... Вот, смотри. Какой-то ужас. Такого в жизни никогда еще не было у нас. Девочка, куда она, блядь, побежала? За кем? Ее мать работает. Вроде. Жесть. И бежит. Я просто в шоке. Господи, господи, милостливый. Ужасно.